chroeso i glwb Creu Cewn, a'r gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn barod i greu gyda fi heddi. A gobeithio bod chi wedi casglu popeth at ei gilydd fydd angen arno ni. Nawr, siswrn, darn o gardfwrdd. Nawr, dwi wedi defnyddio darn o hen focs oedd gyda fi yn y tŷ. Allwch chi ddefnyddio papur neu unrhyw beth sydd gyda chi, allwch chi beintio arno. Wedyn, mae gyda ni fan hyn brwsh paint, pin felt di, tap, dŵr i olchi'r brwsh paint, a ffaint lliwgar hefyd. Nawr te, i ni yn mynd i greu wy pasg lliwgar heddi. Felly i ddechrau mae angen i ni wneud amlinelliad o wy pasg ar y darn yma o gardfwrdd. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio pin felt di yma i wneud siap wy pasg. Dwi'n mynd i wneud un anferth. Reit. Dyna ni, siap o'i pasg. A nawr, dwi'n mynd i dorri hwn mas gyda'r siswrn. Byddwch yn ofalus tra'n defnyddio'r siswrn iawn. Gofynnwch am help oedolion falle. Enwedig gyda'r cardfwrdd yma. Mae'n drwchus iawn. So ni eisiau neb i gael doler. Bron yn y gorffen. Dyna ni. Reit de. Mae gyda fi'r wy pasg yn fan hyn. Mae'r gobeithio bod gyda chi gyd un hefyd. Ac yn barod i beintio. Ond cyn beintio, mae angen rhoi darnau o'r tap yma ar yr wy pasg. Nawr te, allwch chi wneud unrhyw siapiau i chi se gyda'r llinellau fel hyn. Nawr te, dwi'n mynd i ddechrau drwy roi un fan hyn, dwi'n meddwl. O un ochr i'r llall. Fel na. Does na ddim rheolau fan hyn. Allwch chi wneud unrhyw siap chi se. Dwi'n mynd i wneud un arall agros fan na. Byddwch mor greadigol a chi se. A wedyn, dwi'n mynd i fynd y un o fyna, i fyna. A wedyn, dwi'n mynd i roi'n hir yma na, dwi'n meddwl. Ni, dwi wedi gwneud y rhan top. Nawr, be na i nesaf, sgwrdd i? Un yn gros o gwylod fan hyn, dwi'n meddwl. Fel na. Ie, yeah, bydd hwnna'n edrych yn dda. A wedyn un yn mynd yn gros fel yna. A dwi'n mynd i wneud un arall, dwi'n meddwl. Ar y gweilod fan hyn. O, am lle un bach to. Ie, yeah, i ddefnyddio gymaint o lliwiau fi'n gallu wedyn. Dyna ni. Nawr de, mae nhw i yn edrych rhywbeth tebyg i hyn, erbyn nawr. Nawr, nesaf mae angen peintio o fewn y tap, iawn, y siapiau sydd â ni o fewn y tap. Nawr de, dwi'n mynd i ddechrau gyda'r lliw oren. Fel lliw yng ngwalldi. Dwi yn hoffi'r lliw oren. Nawr de. Dyna ni. A dim ots os ydy'r paint yn mynd ar y tap. Achos fyddwn ni'n cael gwared y tap wedyn, felly allwch chi beintio'r cardfwrdd a stem ots os mae ddim mynd ar y tap. Dyna ni, oren, gwych. Reit, nesa, beth am ddefnyddio gwyrdd, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i fynd ochr hyn nawr gyda gwyrdd. O, dwi yn hoffi wyau pasg. A mae gyda fi un yn barod. Nath mam roi wyau pasg fi, chwarae teg, fel anreg pasg. Felly mae gyda fi un yn barod i fwyta. O! Nawr te, pa lew gai nesa? Piws falle fe? A dwi'n mynd i roi piws yn y canol. Nawr mae hwn yn ddarn eitha mawr. Felly, fyddai
Llawer iawn o faint. Dyna ni, peintio. Dwi wrth fy modd yn creu, a dwi'n siŵr bod chi gyd wrth eich bod e'n creu hefyd, ydych chi? Oh, mae'n un o'n hoff bethau i wneud, yn enwedig peintio. Dyna ni, piws wedi wneud. Palewgau nesa, be chi'n meddwl? Cwch? Ie, cwch lle. Reit, cwch nesa te. A dwi'n mynd i roi cwch lawr ar y gwylod fan hyn. Dyna ni. A pan chi'n peintio, allwch chi wneud unrhyw siap i chi sefallu, byddwch chi sy'n wneud hwn to, a defnyddio rhyw siap arall neu rhyw lun arall, neu falle byddwch chi eisiau torri falle llythyren gyntach enw chi mas o gardfwrdd, a wedyn defnyddio'r un steil, ond i ni wneud o'i pasg hefyd gan bod hi'n gyfnod y pasg. Nawr te, glas tywyll nesaf dwi'n meddwl, a dwi'n mynd i roi glas tywyll lawr fan hyn, ar y gwylod. Na ni, dim ond ni'n bach oedd hwnna. Gwych, a nawr mae gyda fi bedwar siap ar ôl. Felly bod gyda chi llai na na, neu fwy na na, dibynnu ar y maint ych wy pasg chi. Na, dy beth sydd fi ar ôl, mae dy fi melin. Mae'n rhoi melin fan hyn. Ar y top fan hyn. Dyna ni. O, mae dy fi lot o baint ar y tap. Ond sy'n mwts? Achos byddwn ni'n tynnu'r tap yn yma. Nawr, dy paliw i sydd â fi ar ôl i ddefnyddio gwedwch. O, mae dy fi glas gole. Iawn, na'i roi glas gole lawr fan hyn. O, mae hwnna fach, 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 fach. Dyna ni. Iawn, a nesa fe rhaid i fi ddefnyddio rhyw liw eto nawr, achos fi'n rhedeg mas o liwiau. Pa liw gewn ni? Cwch. Ie, cwch, dwi'n meddwl. Lan ar y top yn hyn. Gry, gwch ar y top ac ar y gwylod. O na, dwi'n newid gael ychydig o baint ar y bwrdd. Gobeithio bod chi gyd wedi rhoi papur newydd lawr ar y bwrdd. Falle dylen ni fod wedi hefyd. Tro nesa. Nes i anghofio. A un lliw ar ôl dy fi nawr. Pa liw gai? Un o'n hoff liwiau. Oren. Reit, dwi'n rhoi oren yn fan hyn. Yn y blwch ola yma, yn fan hyn. O, dda'n siap triongl fan hyn. Gwych. O, a mae un siap dy fi ar ôl nawr yn y gornel fan hyn. Nawr fi'n gweld hwnna. O, dwi'n mynd i wneud hwnna'n oren hefyd. Ie, wneud hwnna'n oren hefyd. Dyna ni. Na'r te. Dwi wedi gorff yn peintio, ond byna un peth ar ôl i wneud. Reit te, sef tynnu'r tap. Na'r te. Byddwch yn ofalus achos mae'r paint dal yn lib. Allwch chi adael y paint i sychu os ych chi eisiau, ond dwi'n mynd i wneud e nawr, fe bod chi gyd yn gallu gweld yr wy pasg. Felly, tynnwch y tap i ffwrdd. Dyna ni, a rhowch e mewn rhywle ofalus. O, mae'n lidiog iawn. Nawr te. Falle fydd angen help yn o'ch chi wneud hwn. Ei, mae'n edrych yn dda. Eta. Dwi'n mynd i dynnu hon i ffwrdd. Dyna ni. Wedyn hon nesaf. Wedyn yr un hir yma fan hyn. O, a mae'r ein yn sowd wrth i gilydd. O, ei, mae'n lliwgar. Da i ddar yn ôl. A dyna ni!
Ei, drychwch. Be chi'n meddwl o'r wy pasg yma? Ei, mae'n dda yn diwedd. A chofiwch, os ydych chi yn mynd ati i greu, falle byddwch chi wedi gwneud wy pasg fel hyn, neu falle byddwch chi wedi gwneud rhyw siap arall. Wel, tynnwch lun o'ch campwaith a wedyn rhowch y llun yna wedyn yn y blwch sylwadau o dan y fideo yma. Fel, bod fi'n gallu gweld nhw a phawb arall hefyd, iawn. Oh, dwi yn edrych ymlaen i weld nhw. A dewch i ni weld os fyddwch chi yn gallu gwneud wy pasg cystal â'n fi. Dwi'n siŵr bydd rhaid chi hyd yn oed yn well. Pasg hapus.